Hai, sangsitai, rimchaksotai, ia gitalgipa angni video-na. Ian 23 tarikora first batakaljokna. Tariko ia 23 tariko mo. First round batakaljokna. Ian 44 kal·jok mo. 44 kal·jok. Second-de ian batakaljokna. 53 kal·jok. Da·ode u·gita chacha kal·genchim ong·ode mo. Knalode target-o on·tisa namkala gita dake nikengachim. Da·al kal·a gita kal·genchim ong·ode. Indakoba nisoaibo mo ripengrang. Ba maikai kal·baa, maja ong·e kal·baa, na·simang ma·sina man·a. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Da·al kal·a gita kal·genchim ong·ode iano na·simangna angan ka·dongede ra·baengachim. Sa, gni, gittam. Sa, gni, gittam. Sa, gni, gittam. Ian namgipa kobor ong·enga mo. Da·ode na·simangna nike aganatna sikenga. Knalode jerangan contact ka·na sikengachim ka·na man·gen. Anga neng·nikgijan on·atagen ne. Kal·aeng kal·jaeng, anga kal·chimotgen ine on·atenga ong·ja. Kal·chimotgen ine onde on·atengachim mo, da·oba maiken, ide nambar sa askasa. Ian target namenga anga aska hit ka·pretnabe. Ian mingprakprak na·simangna ian on·atenga ane. Na·simang on·atgen. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Knatime ra·pabo mo aganako. Ian mingsa on·atenga nana da·alde ian kal·telgnikon nimingna aska hit ka·pretnabe ne. Aska hit ka·pretnabe. Ian normal-osa kal·aibo mo, ma·pangna gitasan kal·aibo. Ian kal·aeng kal·jaeng mo, agangiminko agan tetaia gita kaia. Mingprak on·gen ne. Joljol ian tarikko niangna mo. Tarikara baita ong·genna. Da·o niangaibo. Tarik mo. 24. Baita ong·gen. Ja 7, 2024 mo. 24. Ia 24 tarikko niangna mo. Da·ode 24 tarikni house-ara baita ong·gen nimingna. Chanchiso nangjawa, jajrengso nangjawa, namgipa kobor ong·enga mo. Ian baita ong·genna. Ian joljol na·simangna ra·baenga house mo. Da·ode house aro ending. Da·ode 0 aro 5-an ga·aktaenga mo house. 0 aro 5 ga·akenga, main de anga 0-ko rim·enga ne. House ne. 0-ko rim·enga. Da·ode ending-ara ino baita ong·gen nimingna anga chanchina donga. Ending de angni hisapni man·ani gita de. Da·o na·simangna joljol ra·baenga. Niangaibo mo. Iano 3 aro, sorry ne. 3 aro 8-an ga·akenga ne ending ne. 3 aro 8 ga·akenga. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Da·o na·simangna aganatenga. Ian 08 mo. Aro 53, 58. Iako ulta ka·e kal·na gualpanabe mo. 83 dake aro 80, 08, 85 aro 35, 30, 03 dakeba kal·na gualpanabe mo. House aro ending-on sas ong·enga ne. House aro ending-on sas ong·enga. Na·simangna ian dake aganatenga. Na·simang jajrengna nangjawa. 0 aro 5 house ending aro ong·jok iano, 3 aro 8 mo. Da·ode na·simangna ian hit number-ko ra·bae niskanok mo. Hit number-ko ra·bae niskanok kal·bo mo. Da·ode hit number-ara baita mo ong·gen nimingna anga chanchina donga. Da·ode joljol ra·baenga, inikon kal·e nina man·gen ne. Ian baita ong·genna. 09 aro 48, 64 aro 79. Ne. 09 aro 48, 64, 79 mo. Da·ode ianiko kal·on badiako mai dake kal·na nanggena. Da·o na·songna anga mesokanggen ne. Da·ode ianiko hit ka·na nangbatgipade ian 09-ko hit ka·bo. Aro 64, 46 mo. Iako ulta ka·e kal·na gualpanabe. Basikobarangde angni hit nambalniko kal·pilgija ian normalnikoba kal·na ong·a mo. Da·ode ianiko kal·oan ulta ka·e kal·na gualpanabe iarangkoba alimla mo. Gong 5-rangniba ra·e nibo. Alimla time pass-na mangmang mo. 79, 97 aro 48, 84 dakeba ulta ka·e kal·na gualpanabe mo. Ianikora kal·on maike kal·batna nanggena. Ian 64 dakeko direct kal·tolaibo. Aro 09, 99-kode ulta ka·e kal·na gualpanabe mo. 09, 99 dake ulta ka·e kal·na gualpanabe. Ulta jagenchimode nang·ko man·dikjanaba donga. Ian dake ultabo aro kode ulta nangjakdakenga. Iakode ultabo mo, 84 dake. Aro iako 97 dake ultae kal·kabone. Iakode ulta nangjawa. Ian direct 64 dake kal·toataibo mo. Ian joljol na·songna ka·makba line-ko mesokatgen ne. Ka·makba line-ora baita ong·gena. Da·o niangaibo mo. Niangaibo. Ka·makba ian 32 aro baita ong·gena. 57, 68 aro baita ong·gena ian 52 mo. Iane. Da·ode ianiko kal·na nangbatgipa na·songna aganatenga. Ianikode badiako maike kal·na nangbatgena. Ian 32-ko 23, 32 dake kal·bone. Aro baita ong·gena 68 mo. Ia minggnikosan ra·ebo. Ia minggniko ra·on badiako mai dake kal·na nanggen ineming na·songna donga. Iakode ultana nanggen. Iakoba ulta ka·e nibo mo. Ia minggnikode ian ultana nangjawa gita dake nikenga. Daba na·songni nikanio ia 52-ara ultana nangama nangjawa na·song an·tangtangan chanchiming kal·aibo mo. Iade na·songni jakosa, na·songsa pangchaka, na·song iako ra·gijaba, na·song ra·na sikjagenchim ong·ode, nimangmangeba rona man·aigen ne. Maina ide na·songni jakon, na·songni kusi aro na·songni namnikamo. Iakode darangba drana man·ja. Da·ode, iako kal·on, ian 57 dake direct kal·tolaibo, 52 mo, ia minggnikode, ian iakode 68 aro 86 dake kal·bo. Iakora 23, 32 dake kal·na gualpanabe mo. Bang·jamo ripengrang, ian mingbrisan ultana nanga ga·aia. Ian mingbri skare ultana nangja direct kal·na nanga ga·akengamo. Indegimina, jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbaengachim, na·simang namnikpaa ong·ode, channel-ko like aro subscribe ka·na gualpanabe mo. Jedakode angni video upload ka·anio gital gital niksona man·a dake. Indegimina iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko chakchike nianina. Pilakkon mitela, pilaknan bye bye.